Ouais, 60 degrés. Voilà, donc c'est terminé, c'est prêt à être consommé. Donc on voit bien que les bouteilles, les bouchons ont clippé. Celui-là qui est à moitié vide, on voit que le bouchon n'est pas clippé, mais ceux-là ils sont bien. Donc là ils vont se garder plusieurs mois à température ambiante. Et à partir du moment où c'est entamé, on le met au réfrigérateur pendant plusieurs semaines. Alors l'inconvénient qui se passe, c'est quand on va chauffer le miel donc à 60 degrés, on va le dénaturer. C'est-à-dire qu'il va perdre de ses qualités organoleptiques et de ses propriétés, on va dire, médicinales, si je peux parler ainsi. Donc c'est pour ça que j'ai pris un deuxième pot de miel. C'est tout simplement pour en prendre une cuillère de miel frais en même temps qu'une cuillère à soupe de sirop pour vraiment avoir toutes les propriétés du miel pour adoucir la gorge, etc. Là, le miel, dans ce rôle-là, il aura plus un rôle de conservateur et un rôle sucrant pour faire passer le goût qui est quand même pas terrible du plantain, mais une fois avec le citron, la pomme et le thym et le romarin, on se trouve avec un sirop qui est plutôt pas mauvais. Trop bon.